ntajewe ngiri kunzira koko bamaze kumbwira ko abana baragwaye uyu mwana we mukura ngiye kubwira nga mwana kimwe reka rero cenjeyo naho nafise amafaranga Sauda ndakubwira so byari n'amaguru nofuma ndara ku muhanda gutya nsabirize n'abantu ibiryo by'umwana ariko shike wibonera mu maso gutya ashobora kunyirukana nkuko ajya yirukana bo jewe mu gitondo kare naho heza kusenga shira umwana ku mugongo nje ndakuragiye kuko umwana nisigaye kucara ubona ko umuriro ari mwinshi cyane. Ibanga ridasanzwe. Yo Sharifa Oui papa Nzanira ivyo birato rega je ndi mu bagenda Papa Sawa Zanda kwambiki Amasoksi nje nshaka kwambika ya amasoksi ni ubishobo ndakwambika rero basibira amasoksi aragora gute none kuyu munsi uramukanye murara Papa Ndashaka undi bon hari ibintu ngiye kudedwana ama umuduga na sirase ugira ihere yaheze mbere sike wibikamwe amabanga menshi oya hari ujya mu ndakwambike ntawe buni je nzoza ndakwambika ibiraturinde ready sawa baba urazi ingene kuvuna umugongo ndafuna ega uri kuri isatsira ubu tarasaza gose turasatsa merci papa waberewe kuri ishati ni shasha nicyo gituma wambaye ibishasha arabekwa nizere ko akazi kagenda neza kugenda neza gusa wa mukozi mushasha niwe ndashaka kubaza kubera ubu urabona amaze amezi 3 ariko katse ubona akora gute anye nakora neza ibintu byose mu kubikora bikora nk'ibyiwe nukuri Salman genda tangara ko byabikwarizwa hora duhora oya uyu wewe mu bintu byose bari seri cera ntangaza abakozi nkabo niwe dukeneye ategeza kuba seri akunda akazi yibwiriza babandi bakubwira ati initiative akaba hari ibintu wamuhaye akore hama ivyo tibutse ugasanga ko n'ibindi bikenewe utiri uramubwira c'est ça sa rero mkanubwo biruko ego sirumva nyara ikubwira nuhigimye abavuzi ukuzikiro ushaka tumwongera ukujara akimara amezi 3 umwongera umushahara ahubwo rero ikigiye kumwongera umugore tumuha akazi tumuhe n'umugore ataramusaba bitumbira rege gusiga byubigere byagiye erega je nawe bigeze kure oya bintatanguye kumukunda nawe nyene ndabona ko ankunda akundanye papa ni vuba aha sinisinzira ko bibaye vuba cyane ne papa urukundo rurero rukundo biriko bakundana imyaka n'imyaka uba mubona batwara yego urukundo nyago ntabwo rurisaba igihe kirekire oya ikabusaba igihe kire ruza nk'inkuba ruza nk'inkuba nk'umuravyo umuyaga nkuba umuyaga nkuba urateba umuravyo uzona bon ya muhungu ntacyo namuvuga ko kuko sindamuzi cyane ariko ndazi ivuga n'ibyo ari seriye afite inyifato myiza kandi arubaha kandi akora akazi kiwe neza ko nyine tuba dutomboye tuba dufite umuntu adufasha mu bikorwa byacu by'ubwizigwiko kandi no kuvuga tumaze kubana tukagira mariage nta n'ubusuma yozana mu kazi oya kuko ibintu ababona ni nk'ivyiwe oya ni chance yaba yigiriye wamukunze urazi ko wowe uri umukobwa wanje umwe kandi nteze ko byinshi kuvuga amasengesho yarakoze kuko ibintu byose turabisengera tukabaza Imana no kuhandanya usenga kugira ngo bigende neza gusubira aho yaba atari wawe
Imana naho nyene byerekana kuko je mbona ari vuba ariko urakuze se niko ndakubuza oya urakuze urazi ubwenge urashobora kwitegereza neza ukaraba ukamwiga neza ukaronka n'umwanya ukwiye hama bibaye ngombwa mufiyansanye niyadusaba tuzomwemerera je mbona atakabi kari kuko ico je kindagishinga cyane cyane umunezero wawe wewe ni wanezerwa jewe sinakidingamizi narindindiriye ijambo rya nyuma kuri wewe ubu rero ko numvise ijambo ryiza ubu ko numvise ijambo ryiza aha rero ashangiye kubyibuha rero ngiye kubyimbagana kujya kwifuza n'ukuri papa oya Sharifa ndakunda vrema kubera nanjye urankunda ntiwigifuza ko mbabaza Sharifa ubuzima turimo ubuzima benshi bifuza ubuzima bwo kuba ufise icyo ukora ufise abandi ufise akamaro hama rero umuntu akuze nk'uko umukobwa akuze akaronka uwo babana n'amahirwe benshi barabarundira bakababura n'amahirwe kuko abakobwa ni benshi abahungu ni bake ariko rero sivyo byotuma umuntu aca aronsa umuhungu ari we wese acagenda oya urashishoza ukaraba ukitonda ukamukunda ariko ubonye ari sawa ni sawa ntakibazo oya papa wewe uryohewe byose bizoba ari sawa uyu ntabeshe vrema maze kumubaza amajambo menshi kugira numve yuko atakintu yoba ari karampisha ndiko ndaraba nasanze ari umusore mwiza yitonda atera inkuru n'ukuri ntabwo ari kigabo kandi ndabona vrema nta kabi kiwe ubona kandi none hategetswe kutwubaha kandi nta n'ikibazo dukora none n'icita twamukoreye naciye tubuhereza inzu mu Kinindo yiberamwo ava hariya mwiriya minyaganyaga ntumva ubukarisa umukozi wacu mu gihe akora neza kandi ni n'umukadire n'umuntu afise inshingano muri societe yacu bon kandi akaba abikora neza oya icyo jewe nta ntambamye ndakibonamwo ahubwo ni nyishu ya bimwe mu bibazo twari dufise okay bon rero jewe reka ntori isakoshi ngenda kuri Paul ibindi turabivugana n'inakinira ibindi ndakubwira ku telefone sawa narinzi ko papa rero aza kubipinga none aravyemeye Ibanga ridasanzwe Jenga narakubwiye yuko chaque weekend ntegerezwa kukuzana muri kino kibanza kugira nshobore kukuryohera kuko wowe kukirora umereye je nasanze wowe uri umukobwa w'igitangaza muri kino gihugu nisanze mu bintu by'ibitangaza naje oya naje ndabyishimira none kuvuga utashira ko ashika ndakagotomera no karakanye oya uno mutama wo ngaha igituma ndahakunda nukuri ebana afite agafrigo gakanyisha cyane gose karashika ku mutima kabisa Allô? Oui, madame. Ni sawa, ni sawa. Wapi kweli? Wapi ni bimeze bon? Jewe mvuye muhira sinagusanzeyo mbe biri gute? Urumva jewe mfise umugwayi arembye cyane bantelefone bambwira ati hariho umuntu arembye wanyu muhira ingo umutware kwa muganga. Ubu ndi kwa muganga muri pressereja muri reanimation niyo ndi.
ubu rero tuvugana uri mu bitaro nyene muri presere. Asha niyo nzi kandi umugore ararembye vraiment ari grave. Bamwinjije muri urgence. Yo ubibaza urabizi ahubwo rero gasha gore kwera ivyo bintu numva bigoye. ni hatari bayi rero reka mbandanye ndabuka umurwayi. Sawa ntacu. uyu muntu wawe Stop. Madame. Ubu nyemeje kugutelefona umbwira ngo kuri presse deja. Utwaye umuntu akwaye arembye cyane muri urgence. Aha kuri urgence. Madame. Ibyo bintu je sinshobora kugendera na gato. Aha ni kuri urgence. Ivyo uri kuravuga n'ibiki byo? Wowe uzi ko umugore w'umuntu wewe. Jewe siri umugabo wawe. None ujya muri kumwe ni. Ako gahungu nira. Niko nakubaza uyu ni nduyu. Ndamushakira iki? Ko yaba yicaranye n'umugore wanje ucumbaza ngo ndamushakira. Ugatinze nakubwira. Hoga kabari ikira. Wiyubahe. Wewe umugore wanje umushaka kwiki? Wiyubahe. Ushaka iki ku mugore wanje wewe? Niwe yizenga. Kurubwo rero. Ntunzi? Nawe ntunzi. Kurubwo rero. Wiyubahe. Kana n'umugore wanje niyubahiriye. Asuma w'abagore. Wewe ibyawe n'umugore wawe hiyo. Sokudusanga ngaha tugatera mutari. ahubwo nareke kudutesha umwanya. Mubona? Iminsi y'igizumira haruwe. Urya wewe. Umuti wawe uri kuziko wenda kubwira. Ukurira mutiyaje. Ndakubwije ukuri wewe umuti wawe uri kuziko. Ntibyumvikana umugore w'umuntu kuba yicaranye n'ubuhungu nk'utu. Uzana ko yari ijambo rimwe. Ibyo ukeneye kumbwira, ibyo nkeneye ko ntabwira ndajuranga. Nereze mu. Ubona wewe wa mugore wewe. Ubona wewe. Acho. Baza ko nahejeje. Umuti wawe uri kuziko rindi. Kandi mwenye yuko imisi y'igizumi haruwe. Umviriza wa mugabo. Wewe nawe nuhore wewe nta na kimwe wovuga wewe umusuma w'abagore b'abandi. Umviriza. Reka kuduze. Niyo mpamvu nabambona mu telefone yawe wanditse ngo Francine kuri WhatsApp Francine muri repertoire français kumbu uniwe Francine. Abagabo ugasevinga amazina y'abagore. Ubu wamanditse ko Francine. Zohura nacu. Wewe nawe iminsi yawe irahari. Iminsi irahari wewe. Musuma w'abagore b'abantu. Je nomena nizifana ngano zimena je. Amanyama y'imbaherera. Je sinozimeni. Pima urabe. Aisha tarazurabaza. Pima urabe. Icyo tarazurabaza. Umugabo ntashoboye mwana. Urataha mu nzu ndakubona rero. Uraza gutaha ntacu. Kubakire nibiki wewe. Ahubwo ndagutanga. Yesu afanda mukorera ka. Ahubwo uzomukorerera. Yesu afanda Muri mukorera ka. discipline ikwiye. Misi yose uko twicaye hano tuko turi agafana gakanye. Misi yose ata ku telefone arakora ikindi gisanga. Jewe kuri mama na mbigo mukora ka. Kandi izonyorera cyane. Je kuko numva binyeza. Jewe nanje ndi mu kuvomisa. Kubera Shira ko. gutesha umwanya gusa. Ibanga ridasanzwe. Twayaze byinshi tuhava twibagira n'imvo nyamukuru yatumye tuza ko wamwe murageneye Yego. ni iby'akazi cyangwa ni ibintu bisanzwe. Icyo nagomba kubwira si ikindi. Wewe ndakeka guhe uyu munsi umukozi wacu Salman akora neza, umusore mwiza, ntacyo abaye, ni ukuri
nkiriwe ndaja kure jewe umutima wanje bamwiyumvishijemo nawe bwiwe nyene aranyiyumvamo icyo nari nifuza nuko twaba hamwe ku muryango sinzi nawe rero tumva ko umuvyeyi wanje mwenga muzanye bwira namubonera nawe ubibone ko turi kumwe kabisa sindabivuge ngere ndakubwira ari je n'utubaza ati nagafyenye urabona ndiko ndakura sindiko ndasubira inyuma okay oya noneho nawe si umugabo gito nawe yo kwivugira kuko ikinyoni kigurutse kitavuze bacita icana nawe utubwira uko abyumva akurikije ibyo yumvise uvuze umva amatwi imbere ya byose maze gushima wabwa kano kanya kiteka ni ukuri jeni maze kubona burya ibyishimo bifise ni byinshi ku buryo n'amajambo nukoresha biramwumva nabasigurira ibyishimo by'iwanje atayimbona gusa yabivuze mugenzanye Sharifa yabivuze umva kandi burya ikintu cyose kiba gifise amategeko yacu ikintu cyose kiba gifise imico yacu ukunze umwana w'umuntu ubona n'ababyeyi mu bisanzwe hari kuza papa w'iwanje cyangwa mama w'iwanje cyangwa ibintu nk'ibyo ariko bivanye n'uko kumbureje wose atabo nkifise imana yampaye abandi ari mu mwebwe urumva nuko bimeze rero ibyo yavuze ntiyashikuje oya ni inkuru y'ukuri ni inkuru mvaho kabisa mu myaka kiragenda byiza yuko natwebwe nyine twatangura kwiyumvira guca mu nzira mwaciyemo namwe ko burya n'umwe wakurambere mwatuboneye izuba ni byiza rero yuko mwe muza muri impanuro mumenye umugambi turimo ngo mudufashe mudutokerera impanuro izi cyangwa ziriya nicyo cyo byiza cyane nuko rero akoze cyane ku mujambo ibyo gusa ibyo yavuze n'ibyo nawe wishigurimo Imana ishimwe cyane Imana ishimwe kuko ikiganiro nk'iki iragikunda aho babiri bateraniye cyangwa batatu Imana iri hagati yabo no kuva rero Salman karibu warusanzwe uri umukozi wacu wongereza ingufu mu byo warusanzwe ukora mu kazi kawe kandi twizere ko natwe tugufashe neza uronse ikibazo uratubwira hama Salman ikintu womenya nuko Sharifa na mukobwa umwe wenyine mfise no kuvuga rero sinkeneye umuhungu yoza mufyinako aza amuhenda aza atari seriye oya nkeneye umuhungu aza yiyemeje kubana akaramata uracumva mwebwe mubyita ngo supagurira baruka oya haje izubira yaga mukabana agisayangana mukabana umunsi azosaza atagisayangana mukagumana ivyo nifuza hama mbona ingene umeze ingene uteye ndabona ko uteye nkanje ko uri seriye ko uzi gukunda urukundo ukabuzi gukunda mukunde kuko n'umwana yarezwe mu rukundo yazogukunda ntuzobuvomereye mu rutete oya ntuzovomera mu kiva arakundana hama rero ndabateye imigisha myinshi ndabahaye imigisha yiwanje n'iyimana mugira imigisha hama nihangira ko mugubaka muratubwira tubafate mu bwoko icyo muzokenera cyose urabyumva Sharifa icyo muzokenera cyose kiri mu bushobozi bw'iwanje Rashid nzokibaho ikizonanira nzobereka ko cyane ariko ndazi ibyo muzokenera nibishoboka ibidashoboka nabyo
ntabwo neza frema ko bitahuye ukadutahura ugize neza. Okay, hama rero reka ndabareke kuko jewe burya ndafise twinshi ndimwo. Yari nakubwiye ikibazo ca silence. Yego. Burya rero hariho n'ibintu twasanze y'amashini y'umuceri imwe. Uwo twayiguze nawe ntiyari bwahindura imparatasi ziracamwanditseko. Ujya rero Edouard ifoko tubonana nawe rero agiye hanze akaca ayandika kuri twebwe kugira ngo ntihazemo ibintu byo guhendana by'uruhendo mu nyuma kandi twaramuhaye amahera kashi. Yego adeni tumufitiye. Sawa reka ndabyiruke mutaragenda cya kibazo cy'aba n'umugije refu nakubwira ujya mu tama yatunga kanya tumugurira ngo twagure hajya. Oya warabimbwiye kandi bijya narabishigikiye kuko urabona rijya tongo hari byinshi rituza. Hari urabona turiguze tuca dushikira ku mwonga neza. Mu gihe umuceri udafite amazi ntubaho neza. Hajya tuca turondera irrigation nziza kubera hajya tuzohamugurira. Gusa yaratuzimbiye kuko nawe yabona ko twakeneye ariko ntacyo nawe n'umwe n'igihugu arayakeneye azoyakoresha neza ndibaza. Okay, c'est bon. Ibanga ridasanzwe. Ibanga ridasanzwe.